Ich könnt mir zwar ein Ding auch leisten, gell? Eine Schönheitsoperation. Fettabsaugung oder sowas. Hat euch das da erinnert? Körpermodifikation. Aber is teuer. Eine Spieluhr. Hat vergessen, wir haben eine gehabt. Pendela Need. Jonna. Jonna Chush. Okay, wieder mal 500 verdient. Kubunak! Lurbapi! Wegweg Siflish. Salu. Zarp. Wie schaut denn eigentlich aus mit Sport, ha? Haben wir denn ein Fitnessstudio? Da haben wir eins. Da gehen wir um. Und der Qual, oh, hat mal wieder Arbeit. Gespenster verbannen. Poltergeistjagd, um Gottes Willen. Okay, Mikey. Wo haben wir denn diese Trainingsgeräte? Angeln. Du sollst nicht zum Angeln gehen, du sollst zum Schwimmen gehen. Mal schauen, was der treibt. Bisher haben wir immer lauter so kleine Geister gehabt, gell? Und die haben wir eingefangen. Jetzt allerdings haben wir es mit einem Poltergeist zum tun. Mal schauen, was der treibt. Ja, wo ist denn der Poltergeist? Oh Gott, wo fährt der hin? Ach, da draußen ist noch ein Haus. Was, ruhelose Gespenster? Ach so, ich mein, der Poltergeist. Also einen richtigen Poltergeist. Ja gut, dann mal verbannen. Weg ist er. Da hinten ist er. Wow, schau dir dieses geile Haus an. Geil. Respekt. Und wir haben soeben einen zornigen Geist gefangen, schön. 300 ist der wert. Geil. Okay, das war der zweite. Noch zwei. Oh, schau dir den Ausblick an. Geil. Das schaut geil aus. Das waren drei, einer noch. Wo ist der dritte? Da ist er, hinter mir. Hab ich ihn? Hab ich net, gell? Oder doch? Und damit hätten wir 260 verdient. Und net nur noch baden schön. Und das beim Kunden. Ein Geist, schön, den kann ich verkaufen, dann hab ich 300. Weg damit. Ich hau alle raus, weg damit. Gib Kohle. Der Milton Dong, möcht denn der? Und bei der Gelegenheit müssen ich mal wieder eine Pause machen, gell? Oh Gott. Jetzt flirtet er schon wieder mit meiner Alten schön. Ja, das war's ja. Was ist das für ein Lärm? Alter, spinnst du? Schreib lieber. Und sie denkt an den Butler. Dieses verdammte Luder. Ich kann den Neger loslassen, gell, mit dem Butler. Da darf sie geschlafen. Wo ist denn der Ding hier? Der pennt ebenfalls. Mit Marty abhängen. Das können wir bei Gelegenheit machen. Mike ist immer noch im Studio, gell? Wie schaut's denn aus? Oh Gott, was ist denn das schon? Treibt denn sie da? Die pummeln andersrum. Oh Gott, der hat so bloß im Laufen. Da ist der Junggesell. Telefon. Moment, komm schon. Die Baby hat. Eine Schmutzschlacht, mach ich. Und da ist der James Braddock. Kann ich den prügeln oder was? Ist das auch ein Kung-Fu-Meister? Gulos, Master. Können wir nicht, hä? Scheinbar nicht. Scheiße. Was macht er denn beruflich? Arbeitslos. Was ist der arbeitslos? Ich mein, der ist Kriegsveteran. Ja, pass auf, ich tu noch duschen. Und kann ich da speisen? Schon, gell? Snack essen. Und zwar Brot mit Marmelade. Und dann geht's heim. Und dann mach ich Pause. Was hat er denn da? Das ist ein Mixer, schön. Oh Gott, wer führt da so einen Todeskampf? Sieh doch, ha? Na, sieh immer noch. Ja, der Grausamer. Okay, der Mikey kimmt glei. Un dann hammer Pause. Un dann hab ich genug Material widder zum Rendern. Des erste. Wo schreit do e Kuh? Ach so, die do schun. Hätt schun gemoant. Hab schun befürchtet, es lauft e Kuh durch unser Grundstück. Bleibt der Kerl duschen. Der wach. Wo is der? Ah, der is immer noch fort. Un die Carla hat soeben ihr Buch abgeschlossen. Un zwar des Massa-Puzzle. 511 Seiten Hochspannung. Ja, schmarotz bei dem do schun. Moment emol. Wenn ich grad do bin. Am Kamin kann ich nix sprengen, gell? Des war des Ding. Kurz Unfug treiben. Weil ich grad do bin. Geht schun. Jawohl. Brauch Schrott. Bin en Hobbybastler. Un dann geht er heim. Wird Zeit. Un den Scheißdreck loss ich zurück, gell? Haben se sich verdient. Jetzt, wie schaut's aus, Mikey? Er kimmt schun. Er kimmt. Im Eiltempo. Okay, daheim. Fehlt der Kerl noch. Aufs Klo gehn un ins Bett. Sei Aldi wart schun. Sei Aldi wart schun. Jetzt werd ich wahrscheinlich glei Erde zulegen. Dann hau ich noch was ossi. Duschen un ins Bett gehn. Un die Carla kann ebenfalls schlafen gehn. Pass auf. Schlafen. Wobei, er kann aa glei schlafen gehn, oder? Hinterher duschen. Geht genauso. Dann kann ich mir hier Pause machen. Do is er. Un vielleicht kann ich bis hier, bis zur nächsten Aufnahme, mir was überlegen, dass ich wieder was draußen bau, ha? Vielleicht do hinten. Oder ich bau mei Bad aus. Muss ich e bissel rumprobieren. Oder ich plan schun mol mein Pool. War des e Sach. Jetzt is sie wach, ha? Na gut, aber des macht nix. Auf jeden Fall werd ich an der Stell jetzt Pause machen un dann geht's beim nächsten Mal genau do weiter. Bis dann un Servus.